Иртнӗ талӑкра пирӗн республикӑра тӑхӑр ҫын тӑхӑр авари пулнӑ. Пӗр ҫын вилнӗ, тӑххӑрӑн аманнӑ. Улатӑр районӗнче 38 ҫулти водитель приорӑпа пыраканскер правилӑсене пӑхӑнманран кювета чӑмнӑ. Йывӑр сурансене пула хӑй вилнӗ. Тата машинӑра пулнӑ 49 ҫулти тепӗр пассажир йывӑр аманнӑ. Паян ирпе виҫсӗкӗтре Шупашкарти Эгер бульварӗнче пӗрин автомашини ҫул ҫинче выляса кайса ҫутӑ юпи ҫине пырса тӑрӑннӑ. Тӑххӑрмӗш моделӗ «Жигули» хуҫине, ҫӑмӑл суранланнӑскере, больницӑна ӑсатнӑ. Медиксем тӗрӗсленӗ хыҫҫӑн пуҫтах водитель руль умӗнче ӳсӗр пулни палӑрнӑ. Сӑмах май, ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑвашра 5000 те 159 водителе ӳсӗр пуҫпа тытса чарнӑ. Вӗсенчен 761-шӗнне малтан та прависе туртса илнӗ е ҫав документ ҫумӗнче пачах та пулман. Паян ир-кӳлӗм интернета тӗп хулари тепӗр аварие сӑнлакан видео вырнаҫтарнӑ. Иномарка руль умӗнче ларакан пӗр майра темле майпа модӑсен ҫурчӗ патӗнчи тимӗр-бетон юпана пырса тӑрӑннӑ.